balikan mo ka, kunin mo kap. Kaya may sweldo ako kap. 3,000 sa kunting alilong, kaya starting pa bitaw na. Ah, sige. Uy, kung gusto man si Lunglong sa sweldo niyang 3,000. Silunglong man to, oh. Alay, pagod lang. Alay. Hala, nagkuyog man silang lunglong og si konsihal. Sultihan ako si kapitan. Magkagikan lang. Ipato kong kapitan ay sweldoan ko ni 3,000. Kabarato, anak. Dulog-ulugan naman kang kapitan. Dili ka sa kuha kay sulduhan tikag 5,000. Kap! Nagkuyog silang lunglong og si konsihal. Na! Budagan na ba po to si Konsalo Kapitan? Agoy! Imbali, magkatong panulay. Hala, tuwara si lunglong ka pa. Long, alira ka, Long! Susa man kang nakitaan man kaniking nagkuyog man kuno mong duhang konsehal. Alam kap, barato yung sweldo kap. Baling beng!